olemas Reisi laev Silja Euroopa vardale. Palume teie tähelepanu, sest järgneb teadaanne ohutusest reisijatele. Häiresignaal koosneb seitsmest lühikesest ja ühest pikast signaalist. Seda signaali antakse laeva häirekelladega. Kuuldes signaali peavad reisijad viivitamatult minema lähimasse kogunemiskohta 6. ja 7. tekil. Võimalusel riietuge soojalt. Päästevestid asuvad kogunemiskohtades. Päästevestide selgapanemise juhised leiate kajutitest ja välistekil. Tähelepanu!
didn't wanna go to heaven anyway.